жумтайтын бар не сыйкан. Да. Сындағы мүкелері қарауытпай Тамдау адамның қасындағы мүкелері қарауытпай Жаңнан ұттай Тамдау адамның қасындағы мүкелері қарауытпай Сындағы мүкелері қарауытпай Қамалсың ба? Айтады бітті Үлкендер бітті Біттеген бітті Етінде кеттің Талай кетті Біз үшін кетті Сүру үшін кетті Қамалсың ба? Айтады бітті Үлкендер бітті Біттеген бітті Етінде кеттің Талай кетті Сындағы мүкелері қарауытпай Қарауытпай Тамдау адамның қасындағы мүкелері қарауытпай Deep music.